Awˬ bon te leh teˇ geh a ciˉ tu laˇ hpehꞈ-aw le naˍ. Ngaˬ hui laꞈ mehˍ laꞈ sha ve aˬ hkiꞈ pawˇ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh a ciˉ caˉ daꞈ a shaˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ haˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, a lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ lonˉ maˇ k'oˆ leh, a ca niˉ la maˇ k'oˆ leh, ceˇ cawˬ ve ประธานกรรมการ teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Saˍ lonˉ a yawˬ laˇ ngaˬ geh te laˬ leh k'awꞈ k'oˆ laˇ le nawˬ, yaꞈ puiˉ haˉ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ-aw leh a k'oˆ laˇ ve yoˬ. Le na laˇ ve a pa taw leh, hpehꞈ-aw g'a k'oˆ piˇ sheˍ leh le, hk'e mehˆ k'o laiˉ kaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍ lonˉ a nawˬ kuˬ laˇ ve a caˉ daꞈ leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve aꞈ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'aw hk'e te leh ha lehˬ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh, chi hk'awꞈ paˉ 35 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a te taˉ peuˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 35 hk'awꞈ g'aꞈ mi ve chaw teˇ g'aˇ le cawˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'aꞈ mi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, chi hk'awꞈ paˉ ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve cawˬ a ma le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ bon kanˉ te laˬ ve 25 hk'awꞈ biˇ ve aꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve aꞈ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ le. 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te leh, ceˇ cawˬ teˇ maˬ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh sheh k'ai ve chi ca haˍ jaˇ ve mehˍ le. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon aꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a chiˇ mvuh taˉ peuˬ. Ngaˬ awˬ to le peuˬ laˬ ve 23 nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, naˍ paiˇ shawˉ ngeh k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ hk'aˇ awˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve yoˬ. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ le. Kaˆ jaˇ ve awˬ pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi 58 yehˬ hk'e cawˬ le. 58 yehˬ ve awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ laˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ kaꞈ laˬ 44 g'aˇ hk'e cawˬ lawˬ le. Christmas ca te piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve k'ai ve chaw ngaˬ hui Beˍteˍlaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Paˍ bon lehˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ kanˉ te paˍ kanˉ te ma shiˍ daꞈ ve leh a laˬ 100 g'aˇ hk'e k'ai-a ve le. Ngaˬ hui nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ ca te piˇ ve le. Dawˇ law ve chaw a ma te leh ngaˬ chi hk'e k'awꞈ lawˉ taˍ laˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, haꞈ ve teˇ g'aˇ nuˇ teˇ hk'aˇ laˬ tuˬ ve nehˉ hk'awꞈ paˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpaw kuiˬ awˬ suhˉ teˇ kaˬ teh kuiˬ le. Oˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te tuˬ ngaˬ hui oˇ hk'e te jehˬ daꞈ leh nuˇ teˇ hk'aˇ kanˉ hk'a oˇ hk'e te gu chehˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ feu laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha hpu naˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ kanˉ te ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le, g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o teˇ moˍ k'o loꞈ la tcuh gaˇ, teˇ moˍ k'o maˇ loꞈ la tcuh gaˇ chi hk'e cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. A ma te leh le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw mui-a ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ chehˇ-a ve kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ maˇ hui hk'e le g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve chaw G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ hui aꞈ tcuh laˇ chehˇ ve le. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ feu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ lawˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu a maˇ nyi loꞈ-e sheˍ htaˇ, laˬ tuˬ ve January ha pa 22 nyi te leh 25 nyi le. January ha pa 22 nyi te leh 25 nyi, ceˇ haiˇ oˇ ve หอประชุมแสดงสินค้านานาชาติ k'oˆ ve le. Oˇ ve awˬ ti oˇ ve aꞈ yehˇ leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ awˉ lawˉ teˇ pawˆ te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon maˍ paˍ 13 yaˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ mvuhˇmiˬ le le ve saˍ lonˉ aꞈ bon maˍ paˍ pehˬ piˇ-a ve yoˬ. Hk'e k'o Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kaꞈ kuˬ laˇ ve mehˍ le. Hpehꞈ g'a law k'o hkawˉ yehˬ hk'a dehꞈ gu laˇ leh hkawˉ yehˬ k'a laˇ tuˬ ve aꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ geh nuˇ teˇ hk'aˇ cuꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh na leh, co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ leh awˬ chawˇ mui daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ law-a ve yoˬ. Teˇ hkui kanˉ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ te jaw sheˍ ve bon pawehˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve Liꞈ hpu aꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ leh laˬ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, aˬ ma te leh ngaˬ chi hk'e te teh ve le k'oˆ teˇ yanˇ, haꞈ ve teˇ g'aˇ peuˬ laˉ ve Iˉsaˍyaˆ hpawˇ lawˉ hpehꞈ ve awˬ co-e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e leh ngaˬ maˇ hui ve teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e, chi ve chaw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi g'aꞈ dawˇ nyi-a nyi ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e te shuˍ daꞈ le k'oˆ teˇ yanˇ, oˇ ve Iˉsaˍyaˆ hpawˇ lawˉ hpehꞈ yawˇ bvuhꞈ ve le liꞈ, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve chi teˇ tawn bvuhꞈ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ hiˉ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ bvuhꞈ-a ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ca biˇ la ve chaw, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw ca biˇ la ve naˉ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh, hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw chi naˆ hoꞈ ve aꞈ juˇ k'ai chehˇ ve hk'e le, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Iˉsaˍyaˆ hpawˇ hpehꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ chi teˇ g'aˇ liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ-a ve k'o, bvuhꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui geh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh le, ngaˬ hui aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ g'aˇ oˇ hk'e te piˇ chehˇ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ hui dawˇ law jaˇ le, laˬ leh ca uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui dawˇ law jaˇ law-a ve, law haꞈ yuˬ-a ve naˉ, yawˇ hui aꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai ve hk'e le, shu nyiˉ ve awˬ hawˉ awˬ g'a chehˇ ve, yawˇ hui mehˆ cuˉ-a ve hk'e le, yaꞈ k'aw g'a juˇ ve hk'e le, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ hui aꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hui chi hk'e te law chehˇ ve aꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve aꞈ caˉ daꞈ leh le, Liꞈ hpu teˇ tawn teˇ geh a ciˉ k'awꞈ nyi gaˇ sheˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ, naˆ hoꞈ ve hk'aw toˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chaw naˆ hoꞈ jaˇ ve juˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 maˬ hk'aw ve awˬ g'euˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw ve aꞈ teˇ ngaˬ g'aw laˇ tuˬ ve aꞈ le. Awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ g'euˆ aꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, oˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ le. Yawˇ awˬ to laˬ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ g'euˆ ba piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw, naˆ hoꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw chehˇ-a ve aꞈ, awˬ g'euˆ heuˆ gaˇ ve le, awˬ g'euˆ ba piˇ ve. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, hk'e te leh Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai, co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw awˬ g'euˆ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ shu htaˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ k'oˆ chehˇ ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ peuˬ-a ve tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ, awˬ g'aˇ chi hk'e te awˉ lawˉ chi hk'e te yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw mui-a ve chaw, awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui g'a peuˬ. Ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chaw awˬ g'euˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi aꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le. A ma te leh le k'oˆ teˇ yanˇ, haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ leh ngaˬ hui hk'e le maˇ g'a haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ k'ai cawˇ ve le, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ehˉ 23 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw meuˇ a ve chaw Aˍdanˍ Iˉvaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ ngaˬ hui chaw venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ maˇ g'a leh htaiˍ hk'awꞈ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ g'a law k'o, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ cawˬ a ma le, suh ve yoˬ. Le suh ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve. Ngaˬ dawˇ a nyi k'o, caˇ laˇ e maˇ 35 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn k'o, 35 hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. Chaw meuˇ a ve teˇ g'aˇ le Christmas te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ daꞈ leh, k'awꞈ hk'e te leh ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'euˆ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai a ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi loꞈ e law k'o, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to le ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yawˇ ve chi teˇ maˬ chi a ma le, anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai a ve awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ k'ai oˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw to chehˇ le k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve le, maˇ mawˬ ve, juˇ k'ai kuiˬ maˇ shiˍ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ haˍ ve, dawˇ haˍ ve, laiˉ ceuˬ nyi ma luˬ ve yawˇ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve aꞈ le, ga laˇ shehˍ hpaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Christmas ve awˬ yanˇ awˬ haˉ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ awˬ ve awˬ g'euˆ chi teˇ g'aˇ chaw, anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ awˬ mehˍ. Hk'e ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui yawˇ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. A ma te leh le, yawˇ awˬ to, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chaw k'awꞈ hk'e le, ngaˬ lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw anˇ tuˬ uiˍ ve k'oˆ laˇ gaˬ-oˬ, chaw yaˇ dawˇ haˍ ve awˬ leuˉ kaꞈ te g'a ve, uiˍ jaˇ-oˬ ve le. Chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e ve awˬ pa taw leh haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Peuˬ leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ juˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ngaˬ hui geh chehˇ-a ve. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw htaˇ g'aw k'ai ve awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ-a ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve, ka tiꞈ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e ve awˬ pa taw leh 2020 hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a juˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, haꞈ ve teˇ g'aˇ nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ shiˍ-a leh maˇ shiˍ k'oˆ ve a ma g'a hpfuhˇ tuˬ naˍ. Lehˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e loꞈ la naˍ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e loꞈ la naˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yonˍ g'a ve chaw hk'aˬ hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ-a ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ-a ve yoˬ. Hk'e ve pa taw leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nawˇ leh, lehˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh maˇ heˆ sheˍ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ sheˍ le. Yawˇ awˬ to chi kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve mehˍ. Kanˇ paˆ uiˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve k'oˆ ve chi, nyi a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ paw la ve chi k'awꞈ teˇ hk'aˇ le. Nuˇ hk'awˆ hk'aw, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ a nyi chaw meuˇ a ve teˇ g'aˇ kaꞈ nuˇ hk'awˆ hk'aw paw la maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Nuˇ hk'awˆ hk'aw ca paw la ve maˇ cawˬ a maˇ te leh k'o, yehˬ k'a cawˬ le, yehˬ daꞈ daꞈ ve cawˬ chi G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kanˇ paˆ uiˍ ve k'o, a ma te leh nuˇ hk'awˆ hk'aw ca paw la ve heˆ. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ dawˇ tuˬ yoˬ. A ma te leh hawˉ yehˬ hk'aw maˇ ca paw la ve le naˍ, a ma te nuˇ hk'awˆ hk'aw ca paw e ve le naˍ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'e dawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ hk'e dawˇ puiˉ kaꞈ haꞈ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ geh na g'a tcuh gaˇ ve chaw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ mehˍ le. Hpfuhˇ daꞈ-oˬ, hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 20 maˬ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui cawˬ tuˬ yoˬ. Laiˉ pawˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui leuˉ aˉ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ cawˬ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Oˇ ve cawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yawˇ awˬ to ngaˬ hui a chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ cawˬ yawˇ hpehˇ laˇ-oˬ mehˍ. Hpehˇ laˇ-oˬ ve ceh maˇ heˆ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ, Awˬ chawˇ-oˬ, awˬ chawˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ le. K'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ hk'e ve htaꞈ g'a hpfuhˇ htawˇ, ngaˬ hui taˇ luˬ piˇ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ ngaˬ hui geh chehˇ a ve, Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui paˇ awˬ chehˇ a ve, oˇ ve chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le chi hk'e te na g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw hk'aw k'awꞈ k'oˆ sheˍ le, Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ htaꞈ feu laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ feu laˇ ve Awˬ pa chi teˇ g'aˇ leh yawˇ cawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Hk'e ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve awˬ pa taw leh, haꞈ ve teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve cawˬ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve chi teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ chehˇ ve a naˬ a gawˬ hk'a peu-eˬ cawˬ yawˇ yuˬ baˬ laˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pa taw leh, awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 43 awˬ hk'aw hk'aw k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ, yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ, yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ ve yoˬ. Nyi a nyi le, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ Christmas paw ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve aꞈ le. Yawˇ chi awˬ hk'aw hk'e ve le, suh ve aꞈ kaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, hk'e a pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, laiˉ pawˆ law k'o, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ taˇ pehˬ awˬ ceh g'aꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha teˇ pawˆ g'a k'awꞈ suh tuˬ oˇ ve cawˬ taˇ te. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh le, ngaˬ hui awˬ to suh puiˉ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ tuˬ, suh ve aꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ geh ngaˬ hui teˇ geh chehˇ tuˬ ve aꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nawˇ law k'o, Christmas k'oˆ ve chi aꞈ ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te na g'a laˇ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ maˇ chaweh ve aꞈ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ, ngaˬ hui g'a maˍ cawˇ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 15 maˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ hk'aw k'oˆ le k'oˆ teˇ yanˇ, co ha teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ hui tiˇ pehˍ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ lawn chi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas teˇ pawˆ le le ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a te ve mehˍ. Shaˉ hkiˆ k'oˆ ve chaw k'awꞈ hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ hk'e le, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ k'awꞈ hk'e le, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve le. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh ve aꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve k'o, Christmas awˬ yanˇ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve chi teˇ maˬ cawˬ, shu aꞈ kaꞈ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ daꞈ sheˍ ve law k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ taˍ-oˬ le. Ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve cawˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw, ngaˬ hui co co g'a chehˇ cawˇ ve cawˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ pa taw leh, le ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve leh, ngaˬ hui awˬ pon suh ve htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ chehˇ ve. Hk'e Hk'e k'o ngaˬ hui cawˬ shaˉ hkiˆ g'a hpehꞈ ve le. Shaˉ hkiˆ hk'aˬ tuˬ taˇ leuˉ piˇ. Laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui yaꞈ taw chehˇ ve le. Shaˉ hkiˆ maˇ hk'aˬ gaˇ le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, suh ve htaꞈ g'aˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˇ te gaˇ le. Taˇ leuˉ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw mui a ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Christmas gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve, suh ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ peuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hk'aˬ tuˬ taˇ leuˉ piˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, hpfuhˆ nyi a nyi le. Laiˉ g'aˇ ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve hk'aw k'ai le, k'ai-oˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ chi awˬ hk'aw hk'e taw taw ngeh ve, ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ g'a dawˇ nyi cawˇ ve le. Teˇ hpawˇ teˇ k'o ha lehˬ jaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'a dawˇ nyi ve k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ meh hk'aw hk'e taw taw ngeh ve, ngeh ve hk'aw hk'e taw taw ngeh ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aw hk'e ceh leuˉ ve cawˬ ngaˬ hui g'aw puiˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Lehˬ chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ cawˬ a laˇ law k'o, G'uiˬsha a loˍ hk'aw hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aw hk'e te tcuh gaˇ ve, oˇ ve chaw ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw taˇ leuˉ piˇ. Ngaˬ hui daꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ taˇ leuˉ piˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve ngaˬ lehˬ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Naˆ hoꞈ, chi beuꞈ naˆ hoꞈ ve k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui nyi mawˬ jaˇ le. Hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ le. Nyi a nyi k'o, teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ shu htaˇ chaw mawˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ daꞈ le k'oˆ k'o, Christmas ha pa maˇ heˆ k'o kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi maˇ heˆ law k'o, hkaoˍmonˇ mehˬ mehˬ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ k'o, a sho-eˬ htaˇ yaˇ ehˉ htaˇ k'o le, Christmas ha pa k'oˆ gaˬ tcuh gaˇ jaˇ le, dawˇ law jaˇ. Hk'awꞈ suhˉ nyi k'oˆ gaˬ tcuh gaˇ jaˇ, a ma te k'o aˉ poꞈ awˬ suhˉ g'a veuꞈ ve le, hkaoˍmonˇ mehˬ mehˬ ve g'a caˇ ve. Chi hk'e ve htaꞈ haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ taˇ leuˉ piˇ le. Shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ taˇ leuˉ piˇ. A ma te leh le k'oˆ k'o, chi beuꞈ ve nyi a nyi haꞈ ve teˇ g'aˇ, maꞈ bawˆ daꞈ ve ceˇ, oˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ daꞈ ve ceˇ, htehˇ miˬ miˬ tcuhˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi teˇ oˇ jehˇ la-oˬ naˍ maˇ shuˍ le. Hk'e k'o chaw suh ve kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ. Laiˉ mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chehˇ a ve, laiˉ mvuhˇmiˬ law k'o hpehꞈ bawˬ ve le. Tuꞈ hk'aˬ haˍ g'awˇ ve, iˉ kaˆ luˉ laˬ leh luˬ ve sheˆ ve chaw suh ve, cawˬ hehˉ pehˍ maˇ heˆ le. Chi hk'awꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, hk'e k'o chi teˇ g'aˇ nyi a nyi law k'o, chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ k'awꞈ k'ai le, naˆ hoꞈ hk'aw juˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ shuˍ ve k'o, oˇ hk'e awˬ pa taw leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ loˍ a k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ g'euˆ yawˇ hui htaꞈ baˬ piˇ tuˬ, yawˇ hui kaꞈ ngaˬ maˇ hk'e le, awˬ g'euˆ mawˬ leh teˇ geh hteˇ lehˬ juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ g'euˆ k'awꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ le k'oˆ teˇ yanˇ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa nyi a nyi leh haꞈ ve teˇ g'aˇ, Iˉsaˍyaˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, Aˍdanˍ Iˉvaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve, hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw ga daꞈ maˇ g'a le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw yaˇ ga daꞈ ve hpehꞈ a leh maˇ hpehꞈ. A ma te leh le k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ daꞈ ve cawˬ te maˇ g'a. Oˇ hk'e pa taw leh teˇ g'aˇ tiˉ te g'a ve cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, chi ve htaꞈ taˇ leuˉ piˇ sheˍ le. Jawˇmawˇ yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ g'euˆ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to awˬ g'euˆ mehˍ hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve hk'e le ba tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ ehˉ 21 te leh 22 k'oˆ le, awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve hk'e, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Nyi a nyi le, Ngaˬ hui Aˍdanˍ Iˉvaꞈ pa taw leh ngaˬ hui cawˬ g'a suh ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ. Chi ve htaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ-oˬ le. Ngaˬ hui hpu g'a vuiˬ-aw leh maˇ vuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ tehˬ k'o, yaꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le cawˬ g'a suh cawˇ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ-e cawˇ ve chaw deˇ deˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, awˬ g'euˆ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ leh, yawˇ awˬ to k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw chi gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ chi hk'e te hkanˍ laˇ chehˇ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw le, ngaˬ lehˬ gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ g'euˆ loˍ jaˇ le. Chi beuꞈ chi gawˇ lehˬ ve chaw heuˆ gaˇ le, heuˆ gaˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ le. Aˍmeˍriˆkaˍ k'awꞈ hk'e le, taˍ nuˍ awˬ hoˉ lonˉ te gaˇ ve le, teˇ mvuhˇmiˬ le le suhˉ ca jehˬ toˇ ve, laiˉ hpawˆ law k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ngaˬ nyi a nyi ve le. Kanˇ paˆ cawˬ dawˇ kaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ cawˬ hk'a peu-eˬ yawˇ uˉ peunˍ g'a leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ-awˬ ve awˬ g'euˆ chi teˇ g'aˇ cawˬ gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve. Oˇ hk'e pa taw leh, haꞈ ve te ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve teˇ ceuˬ le le cawˬ dawˇ sha gawˇ lehˬ ve chi teˇ g'aˇ hpfuhˇ daꞈ-awˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ yawˇ yuˬ baˬ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui gawˇ lehˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ. Awˬ g'euˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hpfuhˇ daꞈ-oˬ. Hpfuhˇ daꞈ-oˬ ve hk'e le ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ doˆ keu-a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 9 maˬ awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ heuˆ gaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve te ve htaꞈ heuˆ gaˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui juˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw leh, ngaˬ hui aˬ ma g'a hpfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh juˇ k'ai tuˬ, yaꞈ puiˉ yawˇ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ teˇ caˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ luˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, yawˇ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh cawˬ ve biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon, 30 pun, 60 pun, 100 pun gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.